And you are a relationship coach, ndio mwatirangiza. Ifeyo zibwezi mwarangiza ndaona anthu sori mukabwera panopa ku inbox kukadzaza timatumiza anthu kubwera kwa inuyo zinthu nkumatheka. Mwina kungotiipanga so balance in your experience. Anthu zimachitika chimachitika ndi chanu anthu mukondana bwinobwino, ola anthu akondana bwinobwino kupeza kuti banja lija likuvutabe. Minus that, not only that, inuyo munthu oti ndinu mulangizi. Kumene anthu amakoza kuzatenga nzeruko. Ndeza bizoti kumeneko kwavuta kumphika ya jomba amwene ya jomba chifukwa inatekesa ndimene kuti kumphika ko nde kwavuta ndefe tikapalako bwanji moto tikapakulako bwanji kumeneko chimachitika ndi chani. Aha, okay, so mwina ndinenepo zinthu zingapo kunena kuti anthu sakhalira limodzi chifukwa choti akukondana. Anthuso sikuti amasiyana chifukwa kuti asiya kukondana. Anthu atha kusiyana ola kukondana kwambiri mota anthu omwe ajana siyana aja sikuti samakondana koma pali zinthu zina zimene zimapangitsa kuti anthu asakhalireso limodzi, and I'll give you a few factors. Number one, the changed perception. Iwe kusintha mmene umamuonera nzako ndifotokozaso kuti chimapangitsa kuti kusinthako kukhalepo ndi chani. I'll give you an example. I have a girlfriend. The girlfriend uja sees me as her world, as her king. But what is making her to see me as her king? It is because I protect her. It is because I make sure ali bwino. It is because nimankonda kwambiri. It is because muntu uja ndimamuuza china chilichonse pali wakuti amene akundichezera I think afuna andipomboneza. Ndikamatuluka kunyumba ndimamuuza ndipita mtawuni ndikachoka uku ndikati so my life is too plain. So muntu uja amandipanga trust. Ndipo ata ukhala ndi phone yanga, like I'll give you an example. Finchan can have my phone for a week. Sibabwera so message ina ili ine nditokaso ndi phone yake maybe for 2 weeks. So but that doesn't just happen. You work very hard to close people out. Umatseka anthu kunja. So kusiya kapena kusintha kumuona munthu uja kumabwera chonchi. Nzako wakubowa momo ndi mukambirane nkhani ija umazango isunga kuyika mu mtima. Mawa mwayamba naso chinkhani chija wachisunga ndiye kuti mtima wako ukutani ukuwawa ndiye umayamba kumuona nzako uja mowawidwa osati mokondedwa. So now anthu timalakwirana ndithu timayenera makhulukirana koma ndikuuza kuyambana kuja kuti anthu mukuyambana ndi mmene maonerana ndi kuyambana koyipa kwambiri. Okay. Nchifukwa chake mukamumva mkazi akukupanga accuse kwina kwake abambo amenaje ndankhaza. Munthu uja kumuona munthu wopanda nkhaza ngati wankhaza chifukwa choti wasunga zinthu nthawi yayitali ndi amamuona munthu uja pa zinthu osati pa umunthu. So changed perception kasinthidwe kamene umamuonera munthu anthu amasiyana. Chifukwa choti munthu tiyerekeze ngati iweyo ndiwe mkazi uli ndi mamuna ndi iweyo ngati mkazi ndi wokhulupirika kwambiri koma mamuna uja akupezeka kuti akunena iwe ndi wosakhulupirika. Simukhala limodzi chifukwa choti munthu uyu mmene akundionera si mmene ndilili. So chifukwa akundiona mojomba ndiye kuti uyu azinditreatanso motani mojomba. Mmakondana koma mwasiya mmene mmaonerana ndi zija zoti umasima ya uyu ndije. So changed perception is key. Anthu amasiyana chifukwa asiya kutani kuonana mmene amaonera.